إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Bann sahaba, bann konpagnon de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se bann meyer dimoun ki finn viv lor sa later la, apre lamor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Quran, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Bann premie presedan parmi bann Muhajir e bann Ansar, e bann ki finn swiv bann la avek labienfezans, Allah subhanahu wa ta'ala finn satisfe avek bann la, e bann la finn satisfe avek li, e Allah subhanahu wa ta'ala finn prepar pou bann la bann zardin ki bann larivier pe traverse anba, bann la pou res ladan pou tou letan, se sa lagran reisit. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa Quran la, li pe fer nou konpran ki li finn satisfe avek bann sahaba e li finn promet zot Jannah. Li finn satisfe avek bann premie Muhajir e bann premie Ansar, e bann ki finn swiv sa bann la. Alor, selwi ki li pe anvi gagn lasatisfaksion d'Allah subhanahu wa ta'ala, e li gagn mem rekonpans ki sa bann sahaba la finn gagne, alor pena dout ki li ena sinpleman pou swiv bann sahaba. E koumsa mem, bann sahaba, se bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn satisfe avek zot iman. Alor, selwi ki so iman, li parey kouma bann sahaba, alor pena dout ki, inshallah, se labonn nouvel ki pe atann li. Kanta selwi ki so iman pa parey kouma bann sahaba, alor sa dimoun la, li finn pran semin de perdision, li finn pran semin de legarman. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir, فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق. O bann sahaba, si bann la amenn iman parey kouma dan seki zot finn amenn iman, setadir bann dimoun, si zot amenn iman parey kouma bann sahaba, sertennman bann la finn gagn lagidans. E si bann la vir ledo, setadir zot fer lekontrer de seki bann sahaba finn fer, zot pa amenn iman parey kouma bann sahaba, sinpleman bann la zot dan lopozision, zot dan legarman. Alor sa ayat la osi pe montre nou ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn konsider iman de bann sahaba kom enn balans pou fer diferans ant lagidans e legarman, e ant laverite e foste. E koumsa mem bann sahaba, bann frer, bann ser, se bann ki, si nou mars lor zot semin, alor se Jannah ki pe atann nou, e si nou napa mars lor zot semin, se lanfer ki pe atann nou. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Selwi ki li opoz le mesaze apre ki lagidans finn et kler a li, e li swiv ot ki semin de bann moumin, nou les li kot li ete, kot li finn detourne, e nou pou bril li dan lanfer, e ki kalite move destinasion sa. Alor bann moumin, dan lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan lepok ki sa ayat la finn desann, se bann konpagnon de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se bann sahaba. Alor sa li pe prouve ki selwi ki li pe swiv bann sahaba, li pou rant dan Jannah ansam avek bann sahaba, me selwi ki li swiv ot ki semin de bann sahaba, alor sa dimoun la, li pou merit lanfer. Alor, bann frer, bann ser, ser, enn parmi bann rezon ki fer Allah subhanahu wa ta'ala linn satisfe avek bann sahaba, se akoz zot latasman, se akoz zot kranponnman a sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pa ti ena nanye dan zot lavi ki ti pli inportan ki swiv lansegnman de zot Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor nou pou get enn tipe dan nou khoutba, kouma bann sahaba zot reaksion, kouma bann sahaba zot ti ete anver sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Alor bann sahaba, premierman, sete bann dimoun ki zot ti aswafe pou konn sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Zaid ibn Khalid, li dir, mo finn dir, sertennman mo pou obzerv swalat di Profet azordi swar. Setadir, swalat ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou fer pandan lanwit, li pou veye e li pou gete kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa swalat la. Li dir, alor mo finn poz mo latet kot le sey de so laport, setadir li finn al laba, li finn al atann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam koumans fer swalat, pou ki li gete kouma Leprofet pe fer swalat. Alor li dir, le mesaze d'Allah finn leve, setadir li finn dormi, answit apre enpe letan, li finn leve, li finn fer swalat, li finn fer de rakat kourt, answit li finn fer de long rakat, answit li finn fer de rakat mwin long ki seki ena, seki avan, answit li finn fer de rakat mwin long ki seki avan, answit li finn fer de rakat mwin long ki seki avan, e answit lerla li finn fer de rakat, answit li finn fer witir. Alor sa sete 13 rakat. Alor bann sahaba, bann frer, bann ser, zot ti pe pran kont sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li ti kapav enn ti sunna, li ti kapav enn gran sunna, zot ti pe mem deranze pou al gete, afin ki zot trouve kouma Leprofet linn fer sa aksion la. Zot obzerve kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam linn pratik sa ibadat la, pou ki zot si an retour zot fer sa kalite aksion la. Azordi, bann frer, bann ser, nou pena pou fer bel zefor, nou pena gran deranzman pou nou fer, pou nou konn sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pe deza explik sunna Leprofet dan bann leson, dan bann kozri, et cetera. Me malerezman, nou labsans, li pe montre, li pe indik ki kantite nou, vreman, nou aswafe, nou pou nou konn sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Dan enn fason, nou kapav dir, ena linn fini plin avek sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li napa bizin al ekout bann leson, bann kozri ki pe rapel li konsernan kouma to Profet ti pe fer tel ibadat. Li, li deza konn tou sa bann kiksoz la. Sa se nou sitiasion azordi, bann frer, bann ser, e kan nou pou get bann sahaba, bann la zot ti diferan. Alor, bann frer e bann ser, sa sahabi la, li finn deranze, li finn al obzerv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki ibadat li pe fer, pa enn ibadat ki faraz, li pe al obzerv ibadat ki Leprofet pe fer pandan lanwit, enn ibadat ki li pa faraz, li pa obligatwar, pou ki li osi li fer sa ibadat la, parey kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Pou nou, nou pa pe dir swalat nafil, nou pa pe dir bann swalat sunna, me kan nou pou get nou bann swalat faraz mem, ki kantite zefor nou pe fer pou nou akonplir li parey kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn pratik li? Pourtan enn ibadat ki toulezour nou pe fer li minimem sink fwa par zour. Azordi ena dimoun li pe ankor pe fer swalat, e ki zour Qiyama, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn predir, li pou vini zour Qiyama, enn swalat pa'nn aksepte pou li. Parski kifer, linn zis fer aksion koumsa, linn zis dir parol, li pa'nn aprann kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fer swalat. Li pe krwar li pe fer swalat, me okontrer, li pe zis fer aksion, li pe zis fer lexersis, e apar sa, li pa finn gagn okenn thawab de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, poz noumem lakestion, eski nou pe fer zefor ki sa bann sahaba la finn fer, afin ki nou osi nou vinn parmi bann ki merit satisfaksion d'Allah subhanahu wa ta'ala? E koumsa mem, sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, se lansegnman ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li finn kite, seki li finn prononse, seki li finn pratike e seki li finn aprouve. Apar met an pratik seki zot ti pe kapav, bann sahaba, zot ti pe osi fer zefor pou memoriz seki zot ti pe tande depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li ti pe prononse konsernan sa din la, setadir zot ti pe memoriz bann hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e parfwa zot ti pe ekrir sa bann hadith la pou ki zot kapav memoriz li apre. Abu Huraira radiyallahu anhu li dir, pena personn parmi bann konpagnon di Profet ki so hadith ti pli boukou ki mwa, setadir pa ti ena personn ki ti konn pli boukou hadith ki mwa, li dir, eksepte Abdullah ibn Amr, kar li, li ti pe ekrir, tandi ki mwa, mo pa ti pe ekrir. Alor, Abu Huraira radiyallahu anhu, li selwi ki li ti pe memoriz hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li parmi bann pli gran narater hadith, li finn raport apepre 5000 5347 hadith. Alor, get bann sahaba, kouma zot ti pe memoriz parol ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe prononse konsernan sa din la, e zot ti pe mem ekrir li. Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu, li dir, mo ti pe ekrir tou seki mo ti pe tande avek le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, avek lintansion pou memoriz li. E koumsa mem Abdullah ibn Amr, li dir, pandan ki nou ti otour le Mesaze d'Allah, nou ti pe ekrir, setadir Abdullah ibn Amr, ansam avek bann lezot sahaba, zot ti pe ekrir hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, bann frer, bann ser, sa osi se enn parmi bann fason kouma nou pou montre ki nou pe donn valer a sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se par memoriz so bann hadith. Malerezman, sa osi, se enn gran mank e enn gran defo de nou par. Nou pa fer zefor pou memoriz hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E bann sahaba, bann frer, bann ser, sete bann dimoun ki zot ti kontan pou met an pratik sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Anas ibn Malik radiyallahu anhu, li dir, nou ti dan Madina, kan muazzin ti pe donn azan pou swalat Maghrib, bann sahaba ti pe prese pou koste avek bann kolonn pou fer de rakat. Si enn etranze li vini, li ti pou krwar ki swalat faraz finn termine, pou kantite sahaba ki ti pe fer sa de rakat la. Alor, de rakat avan swalat Maghrib, se de rakat ki li sunna. Alor, li pa obligatwar, selwi ki li deles li, li pa finn fer enn pese. Malgre sa, bann sahaba ti pe donn sa gran valer, parski zot ti kone ki sa se enn sunna ki zot Profet finn ansegn zot. Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, mo kamarad intim, setadir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti donn mwa trwa konsey ki mo pa pou abandonn sa ziska mo lamor. Alor, ki sa trwa konsey la? Li dir, gard trwa zour roza sak mwa, fer swalatul duha e fer swalatul witr avan al dormi. Alor, Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, apartir ki li finn gagn sa konsey la, apartir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn li sa konsey la, ziska ki li mor, li pa finn rat sa pratik la. Ziska ki li finn mor, li pa finn aret met sa sunna la an pratik. Sa kantite la, li ti kontan met an pratik sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Abdurrahman ibn Abi Bakr, li dir, mo finn dir mo papa, o papa, mo tann ou fer sa dua la sak matin, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Li dir, ou repet li trwa fwa kan ou zwenn lematin e trwa fwa kan ou zwenn leswar. E lerla answit ou dir, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, la ilaha illa ant. Li dir, ou repet li trwa fwa kan ou zwenn lematin e trwa fwa kan ou zwenn leswar. Alor papa la, li finn reponn, li dir li, wi, o mo garson, mo finn tann le Mesaze d'Allah fer dua par sa bann fraz la, e alor mo finn kontan pou swiv so sunna. Alor, pa'nn bizin al donn li lord, pa'nn bizin al dir li, to Profet li demann dua dan sa fason la. Li'nn zis tann le Profet sallallahu alayhi wa sallam fer dua par sa bann fraz la, li osi li finn koumans fer dua par sa bann fraz la. E koumsa mem, Abdullah ibn Dinar radiyallahu anhu, li dir, Ibn Umar, li ti pe vinn Masjid Quba sak semenn, e li ti pe dir, mo finn trouv le Profet sallallahu alayhi wa sallam vinn sa masjid la sak semenn. Alor Ibn Umar radiyallahu anhu, li osi, li'nn zis trouv le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn zis temwagn sa aksion la depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li ti pe vinn Masjid Quba. Alor Ibn Umar radiyallahu anhu, li finn koumans met an pratik sa aksion la li osi. Alor, bann frer e bann ser, bann sahaba pa ti pe bizin al dir zot, pa ti pe bizin ordonn zot, me zis zot ti pe trouv le Profet sallallahu alayhi wa sallam, oubien zis zot ti pe tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer enn kiksoz, alor zot ti pe fer zefor pou ki zot osi, zot koumans met li an pratik. Konbien kiksoz azordi ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir nou dan bann hadith, li finn ordonn nou tel kiksoz, oubien li finn anpes nou tel kiksoz, me nou ankor pe fer lekontrer. Gard to labarb long, me si mo gard mo labarb long, mo pa pou gagn demann. Pa les to pantalon anba to sevi, mwa mo pou balye semin kan mo pou vinn masjid. Kouver to lekor konvenableman, mwa kantite mo kapav, mo pou dekouver mo lekor. Se koumsa ki nou swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam azordi. Alor, anverite, bann frer, bann ser, si nou ti reflesi lor hadith le Profet sallallahu alayhi wa sallam, pou kisannla li finn pronons sa bann hadith la? A kisannla li finn ansegn sa bann sunna la? A kisannla li finn donn sa bann lord la? Premierman, a so bann sahaba ki ti ansam avek li, e dezieman, a nou. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn koz tou sa bann kiksoz la konsernan sa din vinn la. Pou nou sa, nou bann lansegnman sa, nou, nou dir nou profet sa, nou, nou dir nou sunna sa, nou ki finn aksepte sa profet la kom nou Rasoul. Alor, kan nou pe tann enn hadith, oubien nou pe lir enn hadith, nou bizin resanti koumsi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe koz avek nou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe ordonn nou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe anpes nou. Alor, ki sipoze nou reaksion anver sa sunna la? Nou swazire, nou pick and choose, seki dan nou lavantaz, nou met an pratik, seki pa dan nou lavantaz, nou donn koutpie ladan. Oubien nou fer kouma bann sahaba finn fer, ferm lizie e kranponn nou avek sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Malerezman, bann frer, de nos jours, kafir finn gagn plis valer dan nou leker ki sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Enn malprop ki rousel li napa ena, ki khatna li pa finn fer, gramatin tanto li dan zina, sa kafir la, li koumans gard enn gro labarb. Nou trouv nou bann zenn osi koumans gard enn gro labarb. Apre li vinn dir, "Be profet si ti ena enn gro labarb, non? Eski to pe swiv sunna to profet, oubien to pe swiv sunna to footballer oubien to akter?" Alor kafir la, li pa'nn bizin vinn dir twa, "Fer kouma mwa." Li pa'nn bizin dir twa, "Swiv mwa." Twa mizilman kouma enn bet, to ki to fer, to koumans fer parey kouma li. To koumans imit li, e nanye to pa pou gagne avek li, nanye to pa pou gagne avek sa footballer oubien sa akter la. Koumsa komie lexanp ena. Me atraver swiv to profet, atraver swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sak tipti sunna ki to pe met an pratik, sa Rasoul la ki li finn ansegn twa, le zour di Qiyama, to ena lespwar ki to pou gagn sawab, to pou trouv sa bann aksion la dan to balans bon aksion. Alor, kouma eski nou bizin valoriz sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam? Sak ti sunna ki nou tande, sak lansegnman ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, fer zefor pou nou koumans met li an pratik. Napa al imit kafir, napa al imit bann lennmi de Lislam. Nou swiv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e se koumsa ki bann sahaba, zot ti konpran sa din la, e zot ti pe swiv sa profet la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li protez nou kont limitasion de nou bann lennmi e bann koufar. Amin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ba'd. Bann sahaba, sete bann dimoun ki zot ti konsider sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kouma sa mem meyer fason de fer. Alor Aisha radiyallahu anha, li dir, Abu Bakr radiyallahu anh, li finn dir, "Mo napa pou kit nanye de seki Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer, exsepte ki mo pou fer li. Mo per ki mo egare, si mo kit enn kiksoz de so lord." Alor Abu Bakr radiyallahu anh, li konpran sa kiksoz la. Tou seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn mwa, mo bizin fer enn zefor pou mo met sa an pratik. Atansion, mo kit enn ladan, e sa enn ki mo'nn kite la, li amenn mwa ver legarman. E koumsa mem, Abdullah ibn Ukaym, li dir, Omar radiyallahu anh, li finn dir, sertennman, parol pli vre, se parol Allah subhanahu wa ta'ala, meyer gidans, se gidans de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pli move kiksoz, se bann nouvote, e tou nouvote, se legarman. Alor, Omar radiyallahu anh, li pe dir ladan, pli meyer gidans, se ki ete gidans de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pa pou ena personn ki nou pou kapav swiv li lor sa later la, ki li pou donn nou enn meyer gidans ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rafi' ibn Khadij, li dir, Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li ti anpes nou d'enn kiksoz ki ti avantaze pou nou, me lobeisans o Mesaze d'Allah, li meyer pou zot. Alor, petet nou, nou pe trouve dan tel kiksoz, Lislam inn anpes nou fer sa kiksoz la. Mwa, mo pe trouv ena enn sertenn lavantaz pou mwa ladan. Oubien tel kiksoz, Lislam inn ordonn nou pou fer sa kiksoz la. Mwa, mo pe trouv ena enn sertenn dezavantaz pou mwa ladan. Alor, nou, nou met nou lespri, nou pran nou lespri, nou met li dan enn kwin. Nou met sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ladan, pli lao ki tou bann kiksoz. Pena nanye dan sa din la ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou, oubien finn anpes nou, exsepte ki ena nou lavantaz ladan. Nou konn li oubien nou pa konn li, nou trouv li, nou pa trouv li, nou konpran so sazes, nou pa'nn konpran, nou ena konfians ladan, ki pena nanye ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kapav ordonn nou, oubien finn anpes nou, exsepte ki ena nou lavantaz dan sa kiksoz la. Koumsa mem, Zaid ibn Wahb, li dir, Abdullah ibn Mas'ud finn res dan masjid e li finn trouv enn dimoun pe fer swalat e li finn pres so seve. Alor, kan li finn terminn so swalat, Abdullah ibn Mas'ud finn dir li, kan to fer swalat, pa tres to seve, parski to seve osi, li fer sajda ansam avek twa, e pou sak seve to gagn enn rekonpans. Alor, sa dimoun la, li finn dir, si enn dimoun li per, atansion ki so seve li sifone, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir li, si li sifone, li meyer pou twa. Setadir, si to pe met an pratik sa sunna la e to seve inn sifone, sa li meyer pou twa ki si koumadir to pa'nn met sa sunna la an pratik e to seve li pa finn sifone. Alor, zot ti konpran sa kiksoz la. Seve pou sifone enn ti mama, to pou kapav dres li, me donn sunna preferans lor sa kiksoz la. E koumsa mem, Anas ibn Malik radiyallahu anhu, li dir, mwa, Ubay ibn Ka'b e Abu Talha, nou ti pe asize e nou finn manz laviann e dipin. Answit, mo finn demann delo pou fer woudou. Alor, Ubay e Abu Talha finn dir, kifer to pe fer woudou? Mo finn reponn, akoz sa manze ki nou finn manze la. Alor, lede finn dir, eski to fer woudou apre manz bann manze ki pir? Selwi ki meyer ki twa, li napa finn fer woudou apre manz sa kiksoz la. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer sa kiksoz la, malgre ki twa to pe panse enn bon kiksoz sa, enn bon aksion sa, enn bon fason de fer sa. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer li, kouma to kapav fer sa kiksoz la twa? Alor, pou bann sahaba, pa ti ena nanye pli ot pou zot ki sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Pa ti ena koutim de bann granparan, pa ti ena lespri intel, pa ti ena lavantaz ki gagne, pa ti ena mazhab tel imam, pa ti ena mazorite dimoun pe fer koumsa, me pou zot ti ena selman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fer, alor mwa osi mo pou fer parey. Alor, tan ki nou pa'nn konpran sa kiksoz la, nou pa pou merit satisfaksion Allah subhanahu wa ta'ala ki bann sahaba zot finn gagne. Alor, definitivman, nou konpran par sa ki bann sahaba, sete bann dimoun ki zot ti pe konsider sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kom enn kiksoz ki pa kapav kontredir li a ninport ki pri. Muwarriq Al-Ijli, li dir, Ibn Umar radiyallahu anhu, li ti et kestione konsernan swalat pandan vwayaz. Alor, li finn reponn, de rakat, de rakat. Setadir, nou fer qasr de sa bann swalat la, nou diminie li, swalat ki kat rakat, nou fer li de rakat. E answit, lerla li dir, selwi ki li kontredir sunna, selwi ki li kontredir lansegnman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li finn fer kouf. Alor, get kouma zot ti pe koz dir anver selwi ki li kontredir sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Marwan ibn al-Hakam, li dir, Uthman radiyallahu anhu ti anpes hajj tamattu, e ki enn dimoun finn fer hajj e umra ansam. Alor Ali finn rant dan leta ihram e li finn dir labbayk pou hajj e umra ansam. Uthman finn dir li, to pe fer sa, e ki pourtan mwa mo pe anpes bann dimoun de sa. Ali radiyallahu anhu, li reponn li, li dir li, mo pa pou deles sunna di mesaze d'Allah akoz parol d'enn kikenn parmi bann dimoun. E Ibn Abi Mulaika, li dir, enn zanfan ti ne pou Abdurrahman ibn Abi Bakr. Alor, bann la finn dir a Aisha, o mama de bann krwayan, sakrifie enn samo pou li, setadir kom aqiqa. Alor Aisha radiyallahu anha finn reponn, mo sers proteksion avek Allah, me nou fer seki lemesaze d'Allah finn dir, de shah egal, setadir mem grander. Alor, malgre ki enn samo, li ti pou pli valere, li ti pou pli ser, ti pou gagn pli boukou laviann, bann sahaba pa finn dakor pou kontredir sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, pena nanye ki, koumadir, nou kapav met li lao sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sirtou azordi, ena dimoun li dir, mo lespri tel kiksoz, oubien fodre, koumadir, li gagn enn prev. Ena dimoun li trouv hadith kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, kan enn mous li finn tom dan kikenn so resipian, ki li plonz li ladan, answit li retir li, li dir, non, mo pa kapav krwar sa kiksoz la. Se enn kiksoz ki pa izienik sa. Answit, kan bann siantis inn trouve ki vremem fodre to plonz li ladan, parski enn kote lezel la, ena pwazon ladan, alor kan to plonz sa mous la ladan, alor sa pwazon la, li ale, lefe sa pwazon la, li ale, alor li dir, aster mo'nn krwar dan sa hadith la. Alor li pa'nn krwar dan hadith li, me li'nn krwar dan lasians. Kan sians inn vinn prouv hadith, aster li dir, mo krwar dan sa hadith la. Alor nou, nou pa bizin atann sa kiksoz la. Si ena kit sians ki pe vinn prouv hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou dir ki sa sians la, li an konformite avek sa hadith la. Me nou pa dir ki sa hadith la, li an konformite avek lasians, parski ena kiksoz ki lasians pa pou kapav vinn prouve. Alor nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li met lamour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan nou leker, e li fer sa sunna la vinn kiksoz pli inportan dan nou lavi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.